Wear na shades na, wear shades. Pakita kay Tita S, dali. Tara, sa tayo. Sige na. Balis ka. Ay, ito vlog mata. Liwat. Give na ito to. Ano na, Tita King, dari na sila ba? May playmate na si Kali. Give na ito to. Ito to. Ano niya? Ready. Wow. Ay, kaman. Kaman. Ah, tayo. Kaliman. Oh, wow! Very good. Apo ko namin. Apo, Be? Ay, kagwapagwa. Papa? One more pa? One more? One. Balik na. Wear your shades na, dali na. Wow. Two. Liwat. Wear your shades na, dali. Yay! Clap the night, clap. Wow! Tota tayo! Yay! One more. Oh, Oops! slowly lang magbutang. Stop na. Give na ito to. Give na. Yay! Give na. Very good. Ako hindi sa English ba? Oh, more English dito, Tuto. Dali.